Bir hafta boyunca ürettiğim tüm balıkları bu videoda inceliyoruz. Selamlar, ben Murat. Evimin bir odasında akvaryum balığı üreterek yeni bir akvaryum balığı markası kurmaya çalışıyorum. Bu videoda da bir hafta boyunca yaptığım üretimi sizlere detaylı olarak göstermeye çalışacağım. Bu seriyi bir haftalık vlog haline getirerek her pazar günü, her pazar akşamı size balıkların gelişimini, yeni üretimleri ve tüm aşamaları teker teker anlatmaya çalışacağım. Bu videoda akvaryumların genel durumlarını da göreceksiniz. Yani tamamıyla güzelleme yapmayacağım. Olumsuz durumları da size olabildiğince en net şekilde anlatmaya çalışacağım. Yaşadığım olumsuzlukları, yaşadığımız güzel sürprizleri hepsini detaylı bir şekilde bu videoda açıklayacağım, göstereceğim. Üretim kaplarını göstereceğim, arkamda görünen akvaryumları göstereceğim, yavruların gelişimini göstereceğim. Onun dışında neden bazı balıkları ayrı ürettiğimi de anlatmaya çalışacağım. Giriş faslını fazla uzatmadan hadi akvaryumları incelemeye geçelim. Tek tek akvaryum giderek size hangi akvaryumda hangi balığı nasıl ürettiğimi detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Hadi akvaryumlara geçelim. Şimdi ilk akvaryumumda Mickey Mouse platiler var. Bunlar aramıza yeni katıldılar. Yeni üretmeye başladığım bir tür. Platileri çok istiyordum. Özellikle Mickey Mouse platileri çok aradım. Uzun zaman sonra buldum. Gördüğünüz gibi akvaryum hafif bulanık gözüküyor. Bu yaşadığımız yeşil su probleminden. Aynı zamanda burada albino sky blue lepis testlerimiz var. Şöyle göstereyim. Birkaç erkekte kuyruk problemi yaşıyoruz şu anda. Bunlar da yavaş yavaş toparlamaya başladılar. Yani ciddi bir tehlike yok henüz. Sadece kuyruklarda hafif yırtılmalar var. Bunların altından gelen böyle kırmızı yavrular da var. Bunları ayırmıyorum. Daha sonrasında ayrı bir akvaryuma alıp sadece albino kırmızı balıklar üretmeye çalışacağım. Şöyle gördüğünüz gibi çok sağlıklı erkekler de var içinde ama bir 6-7 erkeğin kuyruğu biraz erimiş, yıpranmış durumda. Ama şu anda toparlıyorlar kendilerini. Onun dışında şöyle yavruluklarda bolca yavrumuz mevcut. Bunlar geleceğin nesilleri olacaklar. Niye bu şekilde yavruluklara koyuyorum derseniz, bu yavruluklara koyuyorum çünkü bu albino sky blue'ların yavruları normal lepisteslerden 2 kat daha küçük doğuyorlar. Ve bunları gerçekten hani böyle ayrı bir kaba almaktansa kendi sularında bakmak bana daha sağlıklı geliyor. Bu kaplar sık sık havalandırılıyor. Gördüğünüz gibi temizlik ekibi bayağı yoğun içeride. Bu sayede hem içeride yem artığı oluşmuyor hem de suları sık sık havalandırıldığı için rahat bir şekilde yaşıyorlar. Gördüğünüz gibi gayet de güzel boylanıyorlar. Birkaç farklı boy var şu anda elimde. Bu akvaryumda toplam 4 yuvalık var. 4'ünde de böyle 30-40 tane yavru var şimdilik. Bunlar biraz daha burada boylandıktan sonra ayrı bir yere alacağım. Şöyle platileri göstereyim. Platiler şu anda gerçekten favori canlı doğuranlarından bir tanesi. Bulanık değil akvaryum. Dediğim gibi yeşil su problemi var. Bu akvaryum gün içerisinde çok fazla gün ışığı alıyor. Bu yüzden biraz yeşil su problemimiz var. Ki bu açılmış hali. Hemen bunun altında bir akvaryumum daha var. Orada da bir yeşil su problemi yaşıyoruz. Evet, burada panda entlerler var. Gerçekten çok güzel balıklar. Burada çok güzel bir kanatlı yakaladım. İnanılmaz dolu dişiler var. Çok güzel, çok yavrular veriyorlar. Ve beni gerçekten çok mutlu ediyorlar. Bunları üretmek için file sistemi kullanıyorum. Normalde aslında kendi yavrularını yemiyorlar. Akvaryumdaki balıkları göreceksiniz ama ben maksimum verim almak istediğim için böyle büyük bir file kullanıyorum şu anda. Belki bir süre sonra bunları da akvaryuma salabilirim ki akvaryum zaten dolmak üzere şu anda. Hemen şöyle yavrulara geçecek olursak gördüğünüz gibi burada yavrular neredeyse anne babaları kadar büyüdüler. Artık erkekler iyice belli oluyorlar. Bunun dışında şöyle son derece küçük yavrularımız da var. Burası kımıl kımıl, gerçekten seyretmeye doyamadığım bir akvaryum. Küçük yavrular, büyük yavrular. Şöyle biraz cama vurayım gelsinler. Gerçekten seyretmeye doyamadığım bir akvaryum. Üretim konusunda, panda entlerler konusunda bu kan hattına çok güveniyorum. Bunu sık sık güncelleyerek kan hattını korumaya çalışıyorum. Gerçekten güzel ve verimli balıklar var. Gördüğünüz gibi her yer gök yavru. Her yerdeler. Erkekler, dişler artık tamamen belli oluyor. Bu boyuttaki yavrular şu anda mesela diğer kardeşlerini yemiyorlar. Çok küçük yavrular da var içeride. Kameram netleyebildiği kadar göstermeye çalışayım. Evet, şöyle görüyorsunuz. Yine burada da yeşil su problemi var ama balıklar gayet mutlular. Hallerinden de memnunlar.
Bu akvaryumu gerçekten izlemeyi çok seviyorum. Gerçekten hem kaliteli balıklar, renk ve görüntü olarak hem de verimlilik açısından çok yüksek sayıda yavrular doğuruyorlar. Bunlardan yeni bir koloni daha çıkartacağım. Üretim kaplarına ayıracağım. Bu üçlü setin en alt katına geldiğimizde de burada kılıç kuyruklar var. Bunlar kendi yavrularını yemeden burada mutlu mesut yaşıyorlar. Hiçbirini yavruluğa, yuvalığa ayırmıyorum. Herhangi bir file sistemi kullanmıyorum. Arkada küçük yavruları görebilirsiniz. Entlerlerle beraber kalıyorlar ve hiçbir tür yavrusunu yemediği için çok güzel ürüyorlar. Gerçekten burada çok güzel geliştiler. Çok da güzel bir koloni oldular. Ben aşağı yukarı buraya 4-5 tane kılıç kuyruk koymuştum. Onun dışında geri kalanların hepsi benim üretimim. Gördüğünüz gibi renkleri, formları gerçekten muazzam görünüyor. Bunlara da ayrı bir bayılıyorum. Bunları da izlemesi gerçekten bambaşka keyifli. Gördüğünüz gibi hem küçük yavrular var, hem büyük yavrular var, hem de anaçlar var. Artık burada doğanlar kendi yavrularını doğurmaya başladılar. Bunları da izlemesi gerçekten çok keyifli. Şöyle üstten de göstermeye çalışayım. Yeni doğan yavruların hepsi yukarıda geziyorlar. Ufak ufak bir sürü yavru var. Bu akvaryum gerçekten hem stres açısından, yani balıkların stresi açısından çok yüksek bir verimlilik sağlıyor. Neredeyse balıkların hiçbirinde stres ya da böyle herhangi bir hastalık belirtisi yok. Entlerler toplanmışken şöyle güzel bir görüntülerini alalım. Hem de balıklar doğurganlık açısından çok iyiler. Tabi stres olmayınca, kaliteli yemlerle beslenince bu şekilde görüntüler elde edebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel akvaryum. Bu akvaryumu izlemeye ayrı bir bayılıyorum. Eminim siz de benimle şu an aynı duyguları paylaşıyorsunuzdur. Buradaki kılıç kuyrukların neden yavrularını yemediklerine daha sonra ilerleyen videolarda değineceğiz. Bunları kaçırmamak için aşağıdan abone olmayı unutmayın. Şimdi üretim kaplarına geçelim. Daha sonrasında da büyük sete geçeriz. Evet, ilk kabımızda Japon Blue Lepistes'ler var. Burada 3 dişi 3 erkek olarak bunlara bakıyorum. Yine file sistemi kullanıyorum. Ve çok da güzel yavrular vermeye başladılar. Yeni yavruları doğuyor. Yeni gelişiyor. O yüzden minik bir sürü yavruları var. Bir 50-60 tane kadar yavruları oldu herhalde. Bunları büyütüp kendi kolonimizi burada yine oluşturacağız tabii ki. Bunlar da hem kuyruk yapısı hem vücut yapısı olarak gerçekten üst sınıf vasıflara sahip balıklar. O yüzden bunlara da bakmayı çok seviyorum. Gayet de hallerinden memnunlar şu anda. Bir sonraki kapta Snow White Lepisteslerim var. Bunların hepsini ben kendim yavrudan büyüttüm. Yani anaçları almıştım. İthal balıklarda aldıklarım. Çok hızlı öldüler. Ama ölmeden önce bana bir sürpriz bırakıp bir 20-30 tane kadar yavru doğurmuşlardı. Bunlar onlardan doğma balıklar. Artık kendi yavrularını veriyorlar. Bu şekilde işte beyaz kaplar kullanmanın en büyük faydası bu. Yavruları çok net bir şekilde görebiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz. Bunlarda bayağı bir yavru var. Herhalde burada bir 100 küsür tane kadar Snow White yavrusu var şu anda. Ve üremeye de devam ediyorlar. Her gün neredeyse bir 10-15 yavru geliyor buradan. Yani benim gözlemime göre öyle. Aşağı yukarı bir 12-13 tane dişi var. Her gün bir tanesi doğuruyor neredeyse. Bazen 2 günde bir doğurdukları da oluyor tabi, atlıyorlar gün sayısına göre. Ama yine de verimlilik gerçekten yüksek. Kabın her köşesinde yavru görmeniz mümkün. Şurada bolca var. Herhalde bir 100 küsür tane falan yavruları oldu. Çok sevdiğim bir koloni. Bunlara çok severek bakıyorum. Hem küçük kuyruk yapılarıyla hem vücutlarının böyle dolgun görünümüyle beni gerçekten kazanıyorlar. Snow White Lepistes'ler şu sıralar favorilerim arasında yer alıyor. Bunlardan yeni nesiller oluşturup markamızın sembolü haline getirmeye çalışacağım. Şöyle bayağı büyüyen yavrular da varmış içerisinde. Hatta renk bile almaya başlamışlar artık. Onları ben de görmemiştim. Haftaya herhalde buradaki yavrular renklenmeye başlar. Bir sonraki haftalık vlogda göreceğiz hepsini. Bir yandaki üretim kabımızda koyu lepistesler var. Bunlarda da bir ölüm sıkıntısı yaşadım anaçlarında. Bunlar da bende büyüyen yavrular. Şu anda dişi sayım az. Burada 4 dişi var. Ama yine de güzel çalışıyorlar. Bu yavruların hepsini yine ben büyüttüm. Aralarına birkaç tane kan karıştırmıştım geçtiğimiz nesillerde. Şimdilik güzel, verimli bir şekilde yavru vermeye devam ediyorlar. Biraz file turuncu olduğu için renkleri tam belli olmuyor gibi ama bayağı kırmızı renkleri var. Bir 50-60 taneye yakın yavru var. Bunlar yeni doğurmaya başladılar çünkü daha önce akvaryum içerisinde doğurmuşlardı. Bu kaba geçtiklerinden beri ilk doğumları burada gerçekleşti. Bunlardan da alttan gelen nesilleri büyütüp kolonimizi büyüteceğiz. Evet, son üretim kabımızda gerçekten efsane balıklar var.
Bunlar yıllardır benim severek baktığım, bayıla bayıla üretimini yaptığım balıklar. Pineapple kılıç kuyruklar. Biraz vahşi, biraz yamyam olsalar da, diğer turuncular kadar sakin olmasalar da gerçekten tiplerine ve görüntülerine bayılıyorum. Şu anda bir erkek 3 dişiyi görüyorsunuz. Bir tane daha erkek var ama o saklanıyor. Bunlar da yakın zamanda bana çok güzel bir sürpriz yaptılar. Şahane yavrular doğurdular. Bunlar da verimliliği çok yüksek balıklar. Yani bu kanatını korumak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Herhalde bir 100-150 taneye yakın yavrumuz var şu anda bu kabın içerisinde. Çünkü bir doğurmada 90 taneye yakın yavru veriyorlar. Daha önceki videoda anlattığım pineapple yavruları da bunların yavruları. 90 tane, 100 tane, 120 tane yavru aldığım oldu daha önce. Şu anda da bu kapta herhalde bir o kadar yavrumuz var. Ama yeni doğdukları için gördüğünüz gibi bit kadarlar. Yani bir su piresi gibi gözüküyor şu an suyun içinde. Keyifleri yerinde. Hızla boylanacaklardır. Sık sık artemye veriyorum. Boylandıklarında bunlardan da pineapple kolonimizi arttıracağız. Aynı zamanda isteyenlere ulaştırmaya çalışacağım. Çünkü bunlar gerçekten değerli balıklar. Herkes bunları bence üretmeli. Gördüğünüz gibi kırmızılığını görüyorsunuz dişinin. Boyutu da gayet güzel. Diğerleri de daha henüz gelişim aşamasındalar. Ki buna rağmen bol bol yavru veriyorlar. Bunlar gerçekten üretmeyi çok sevdiğim türler. Biraz utangaç oldukları için böyle saklanabilecekleri yerler yaptım. Ama gezme alanları gayet uygun. Ben sık sık gözlemliyorum. Bol bol çiftleşiyorlar. Yakın zamanda yine bir doğum bekliyorum bakalım buradan. Şöyle bir üstten ciklet akvaryumunu da göstereyim. Burada herhangi bir üretim şu anda yok. Herhangi bir yavrulayan balık da yok ama avrotoslar, yunuslar ve bu tavus cikletler şu anda keyifle burada yaşıyorlar. Şöyle üstten ufaktan bir göstereyim. Artık yavaş yavaş büyümüyorlar. Yani yavaş yavaş üreme boyuna geliyorlar. Birbirlerini kovaladıklarını da gözlemliyorum ama henüz bir yumurta alan balığım yok. O yüzden burayı hızlı geçeceğim. Bir diğer akvaryumda yavru cikletlerim var. Burada sarı prensesler, avrotoslar, beyaz yunuslar, beyaz prensesler ve albino birikardiler var. Gerçekten bu akvaryumu çok seviyorum. Burada çok güzel yavrular boylanıyor şu anda. Bunlar geleceğin kolonileri olacaklar. Ama tabii şu anda üretim yapmıyoruz. Balıkları sadece büyütüyoruz. İleride bize bol bol yavru verecek yavrular bunlar. Şimdilik büyüme aşamasındalar. Evet, sıradaki akvaryumumuzda kılıç kuyruk videosunda gördüğünüz yavrular ve karma lepistesler var. Bunlar da burada güzel güzel gelişiyorlar. Hepsi kendi üretimim yavrular. Herhalde burada bir 200-250 tane yakın yavru var. Ufak ufak büyüyorlar. Lepisteslerden renk almaya başladılar. Dişiler erkekler kendini belli etmeye başladı. Zamanla kılıç kuyruklar da kendilerini belli edecekler, renk alacaklar. Bunlar pineapple kılıç kuyrukların yavruları. Gerçekten bu kalabalık akvaryumda ayrı bir keyif veriyor insana. Üretimin en güzel yanında bu kalabalık akvaryumları izlemek zaten. Bir diğer üretim akvaryumumuzda yerli kırık lepisteslerimiz var. Bunlara yerli lepistes diyebiliriz. Bunlar benim diğer kolonilerimden artan, işte renklerini, görünümlerini beğenmeyerek çıkarttığım balıklar. Ama sen misin bizi beğenmeyen diyerek gerçekten kendilerini ispatladılar. Çok güzel yavru veriyorlar. Şu anda en çok yavru aldığım akvaryum burası. Gördüğünüz gibi bayağı bir işimiz var. Şöyle yavruları da gösterecek olursak bayağı bir yeni doğanımız var burada. Bugün doğanlar var, dün doğanlar var, büyüyenler, renk alanlar var. Bayağı bir lepistes var. Lepistesler büyüdükçe yan akvaryuma aktarıyorum. Az önce gösterdiğim kılıç kuyrukların olduğu akvaryuma aktarıyorum. Böyle renk aldıkça öbür tarafa aktarıyorum. Böylece burada hep küçük yavrular kalmış oluyor. Hem daha hızlı gelişiyorlar kendi boyutlarıyla oldukları için. Hem de verimlilik artmış oluyor. Sürekli küçük yavrular hızlı gelişiyorlar ve yan tarafa aktardıkça da orada kendi boyutlarıyla beraber yaşıyorlar. Bakalım, bu üretim akvaryumlarını çok seviyorum. Buradan bol bol yavru aldığım için şu an favorilerim arasında yer alıyorlar. Tabii tamamen lepistes üretiyorum. Bir alt kata geldiğimizde burada Kongo tetralarım var. Bronz çöpçülerim var. Bir tane de albino çöpçüm var. Şu an burayla ilgili herhangi bir üretim yapmıyorum ama yakında bu tetraları üretmeyi deneyeceğim. Gerçekten çok seviyorum çünkü o Kongo tetraları. Başarılı olabilirsek. Bir de transgenetik tetralar var. Onların üretimi zaten kolay. Yakında tetralarla ilgili bir üretim yapmamama rağmen bir başlayacağız. O zaman size detaylarını da gösteririm. Bu akvaryumda Bolivian Ramirez'lerimiz var. Bunu yakın zamanda çekmiştim. Blackwater akvaryumumuz burası.
Şu anda biraz uyku moduna bağladılar çünkü ben bunu saat 10'da çekiyorum. Aslında şu an ışıkların kapalı olması lazım ama ancak boş olabildim. Şurada erkeğimiz duruyor. Kelebek otosumuz şurada. Burası bir Blackwater akvaryumu, o yüzden sarı bir renkte suyu. Balıklar ama halinden memnunlar. Herhangi bir üretim yok tabii ki. Bunları yavrudan henüz yeni büyütüyoruz. İleride bu ramirezlerle ilgili de üretim yapacağız tabii ki. Ve son olarak Oranda Japonlarım var. Bunları da üretime yavaş yavaş hazırlıyorum. Ön camları biraz yosunlu olduğu için buradan göstereyim. Şu beyaz olan dişimiz, 2 tane turuncu erkeğimiz var. Artık bunlar üretime hazır pozisyona gelmeye başladılar. Akvaryumu çok hızlı kirletiyorlar. Ne kadar temizlesem de çok hızlı kirleniyor. Şu ortada gördüğünüz küçük yavru benim bir önceki üretimden kalan yavrum. Bunlarla ilgili de güzel bir üretim vlogu yapacağız. Yakın zamanda bir üretim vlogu yapacağız gibi hissediyorum. Dişimiz dolmaya başladı çünkü. Bakalım, Japon severler için de güzel bir içerik olacak. Ön camdaki yosunu bilerek temizlemiyorum. Gelip gidip o yosundan birer parça kopartıyorlar. Bunu izlemek de aşırı keyifli oluyor. Şu anda yosun onların yemesine yetişiyor. Hızlı da büyüyor. O yüzden şu anlık müdahale etmiyorum. İleride seyir zevki bozulur da arttırmak istersem belki o yosuna müdahale edebilirim. Şimdilik böyle keyifli takılıyorlar. Tüm akvaryumlara ufak ufak değindik. Doğan yeni yavruları size göstermeye çalıştım. Bu süreçlere yakından şahit olmanızı istiyorum ki siz de bu üretimin bir parçası olun. Güzel bir şekilde yavruları gösterdim, detayları gösterdim. Nasıl üretim yaptığıma dair de biraz fikir sahibi olmuşsunuzdur. Artık bu üretim vloglarını haftalık hale getirip her pazar akşamı yayınlamaya çalışacağım. Hem yavruların büyüme süreçlerini siz de takip edebileceksiniz, hem de üretime doğrudan ortak olabileceksiniz, dahil olabileceksiniz. Ki bu beni çok heyecanlandırıyor. Bu gibi üretim videolarının devamı için beni aşağıdan takip etmeyi unutmayın. Daha fazla balık videosu için de beğenilerinizi bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.